İşte köken olarak Abaza'dan Türkiye'ye geldik. Uzunyayla'nın Karacaören köyünde. Ҳара шьҭрала Аԥснынтәи иааз ҳауп. Узун Иаила Караџьоуран ақыҭаҟны сиит, убри ақыҭаҟны сааӡеит. Сабду, уигьы иабду, изегьы убри ақыҭа иааӡаз роуп. Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ақыҭақәа рҟны, ақалақьқәа рҟны аԥсуаа ыҟоуп. Узун Иаила иҟоуп, Дузџье иҟоуп, Адапазар иҟоуп. Ҭырқәтәыла аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы ҳажәлар рыхдырра иацҵаразы адернеққәа шьақәҳаргылеит, адернеққәа еилахәны афедерациақәа рахь ииасит. Ибзианы аусқәа мҩаԥыргоит. Ҳара уажәтәиала ишиашоу ҳазырмыцхраауазаргьы, гәыла-ԥсыла ҳрыдгылоуп. Ҭырқәтәыла апарламент ахьӡала раԥхьа иҟаҳҵаша амилаҭ маҷқәа, ажәлар хәыҷқәа еизганы иахьыҟоу абри атәыла ахьчароуп раԥхьатәи ҳус. Аԥсны инхауа аԥсуаа ҳашьцәагьы дара ртәылаҟны рхы иақәиҭны, ихьыԥшымны, наунагӡа инхар ҳҭахуп. Убри аганахьала иаҳзыҟаҵо акрыҟазар, Ҭырқәтәыла зегь рыла ҳнапы аркны ҳрыцхраауп. Аԥсны иазкны иаҳдыруа зегьы агазеҭқәа, ажурналқәа рҟынтәи иаҳдыруоуп, мамзар уаантәи аполитикцәа, мамзаргьы уа аполитика знапы алаку ауаа рыла ҳаицәажәаны урҭ рҟынтәи иҳаҳаз, иаҳдыруагьы ыҟаӡам. Аԥсны аганахьала иҳалшо акрыҟазар, Аԥсны иҟоу ҳашьцәа ирдырыр ҳҭахуп, зегь рыла ҳрыдгылоуп, ҳашрыдгылогьы абра гәааҭрыла иаҳҳәоит. Ҳажәа ҳаналагозгьы ишаҳҳәаз еиԥш, ҳара актәи ҳус Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра ахақәиҭра, ахьыԥшымра ахьчароуп. Абра инхо амилаҭқәа зегь рыла акны, Ҭырқәтәыла акны анырхара, ахақәиҭра, ахьыԥшымра ахьчароуп. Амч змоу иӷәӷәоу Ҭырқәтәыла ргәылацәа ирыцхраауеит, агәылацәа рыцхраара амч ауеит, мамзар зымчы кәадахаз, еимпаны ицаз Ҭырқәтәылак аӡәгьы ихәаӡом. Убри азынгьы Ҭырқәтәыла акны аҟаҵара, ахақәиҭра, ахьыԥшымра актәи ҳус ауп ҳәа иаҳбоит. Есқьынагьы ихдырҵәаз, џьабаак збаз, ацәгьарак иақәшәаз амилаҭқәа зегьы иааны абри атәылаҟны инхо иалагеит. Абыржәгьы уи амилаҭқәа абра инхоит. Ҳара иаҳҭаху, есқьынагьы убри амилаҭқәа рыла зегьы абра инхо зегьы иҭынчны рхы мҩаԥыргароуп. Сара убри аганахьала ауадаҩрақәа Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аганахьала еицырыргеит ҳәа сазхәыцӡом, убригьы смаҳаӡеит, иарҳәаргьы сазхаҵаӡом. Аԥсны мамзаргьы Кавказ инхо егьырҭ атәылақәа, Чачантәыла, Армантәыла, Қырҭтәыла еиԥш атәылақәеи Ҭырқәтәылеи рыбжьаратәи агәныҩра, анаиааира, аибабара дара рымацара рпроблема акәӡам. Урыстәылагьы убри апроблема аҩныҵҟа иҟазароуп зегь рыла, убри азы ҳара Кавказ инхо амилаҭқәеи ҳареи ҳаигәныҩрақәа рыҟны, ҳаибабарақәа рыҟны абри Урыстәылагьы ҳхәыцроуп, егьырҭ амилаҭқәагьы ҳхәыцроуп. Убри зысҳәогьы, Ҭырқәтәыла Аԥсны асамолиотқәа рцара-раара иаԥырхагахоит ҳәа ахәыцра иашаӡам. Ҭырқәтәыла изхаҵо ихьыԥшым ҳәынҭқаррак аҟаларагьы аамҭа аҭахуп, аамҭала иҟало усуп. Кавказ атәыла аҭоурых аҩныҵҟа ҳанахәаԥшлак, зны-зынла аурыс инапахьы ииасыз, зны-зынла аосмануаа рнапахьы ииасыз дгьылқәа роуп. Иахьа ҳахьнеиз ахақәиҭра имарианы иҟамлаӡеит, убри азы ҷыдала ҳазнеины, убри ахақәиҭра иаԥырхагахо акы ҟамлоны, убас аполитика мҩаԥаҳгароуп. Агаӡа игәамчала ҳазнеины, ҳнапахьы иааҳгаз ахақәиҭра аԥырхага ҳамҭароуп. Иаҟаҳҵо ҳаусқәа зегьы ибзианы ҳазхәыцны убас ҳазнеироуп. Атәылақәа рыбжьара аполитика ауаа акафеқәа рҟны мамзар џьара еизаны иеибырҳәо ажәабжь иеиԥшӡам. Даара иазхәыцны, иҳәатәу ианаамҭоу иҳәатәуп, иҟаҵатәу ианаамҭоу иҟаҵатәуп. Убри аганахьала ҳазнеир, Ҭырқәтәыла уажәраанӡа Кавказ адгьылқәа ирԥырхагахо, убарҭ рзы иҽеим акы, мҩак алрымхӡеит. Кавказ амилаҭқәа ирԥырхагоу акгьы ҟарымҵаӡеит, уажәы нахысгьы ҟарҵаӡом. Уи адагьы Кавказ апроблемақәа ианыӡбатәу ааигәа-сигәа иҟоу, Кавказ ааигәа-сигәа иҟоу атәылақәагьы рнапы алакны иеицыӡбатәуп ҳәа сазхәыцуеит. Ҳаргьы убри аганахьала ак ҳазкәашозар иҟаҳҵоит, ҳацәцаӡом. Аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы адунеи еиуеиԥшым атәылақәа рыҟны, атәылақәа рахь асамолиотқәа зрыԥыруа тәылоуп Ҭырқәтәыла. Ҭырқәтәыла ианхәыцуа, Асовиет Еидгыла ианеимлас ашьҭахь, агәҭа ахьеиҿырҵоз атәылақәа зегьы рполитика рхәыцуеит. Уахь ирыӡбо аусқәа, Аԥсны иазкны апроблемақәа шырыӡбогьы иазхәыцны, Ҭырқәтәылагьы дара рхатә политика убас ирыӡбоит. Убри азы Кавказ адгьылқәа рганахьала аполитикак аныҟаҳҵо, аԥахьангьы ишысҳәаз еиԥш, убра знапы алаку, мамзаргьы ааигәа-сигәа атәылақәа аӡәгьы иԥырхагамхогьы ҳазхәыцроуп. Мамзар сара сцоит, мамзар саауеит иануҳәалак аус иузыӡбаӡом. İmkansız değil, tanıyabilir. Yok.